¿Estás harta de sus ronquidos? ¿Cansada de no poder dormir? ¿Tu ira va creciendo? Quédate y te enseñaré la solución. ¡Comenzamos! ¡Cucú! Buenos días por la mañana, chicos. Hoy os voy a enseñar cómo dejar de roncar. Estoy seguro que antes de llegar a este vídeo has visto un montón de páginas de internet, montones de vídeos que explican remedios caseros para dejar de roncar. La forma más rápida de dejar de fumar. De roncar. El secreto para dejar de roncar rápidamente, etc. O los remedios caseros estos de la abuela, que si la miel, que si la menta y el eucalipto, que si la cebolla. Esa nunca la he entendido, la verdad no le veo ninguna puta lógica. Que si el aceite de oliva, e incluso cómo hacer un inhalador casero. Bueno, os explico. Yo estas cosas las he hecho y no me han funcionado. Yo roncaba y roncaba mucho. Y aparte de estos remedios caseros que nunca me funcionaron, me puse a buscar otras soluciones alternativas. Y encontré estas típicas banditas, que no sé si habéis visto, que te las pones en la nariz, y se supone que abres las vías respiratorias y dejas de roncar. No, God, please, no, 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 no. No solo no funcionan, si es que ni siquiera se mantienen pegadas. Yo cada vez que me despertaba por la mañana la tenía o pegada aquí en la cara, o en la almohada, en la sábana, en cualquier lado menos en la nariz. Eran una puta mierda. Lo único que conseguí fue perder dinero y que mi novia no durmiera por mi culpa. Luego encontré el cacharro este, que la verdad no me inspiraba nada de confianza, así que nunca lo compré, nunca lo probé, así que no puedo hablar de él. Pero tiene pinta de ser un timo igual que las banditas. Un día estaba viendo un documental sobre la mente humana y comentaban de que el cerebro humano tenía la capacidad de adaptarse o de acostumbrarse a una situación, a una rutina, si se hacía durante 21 días seguidos. Importante, ¿eh? 21 días seguidos. Así que nuestra mente asimila todas esas acciones y las hace suyas, por decirlo de alguna manera, y las automatiza y las hace más fáciles. ¿Por qué? Porque se acostumbra, coge esa rutina. Y pensé, los ronquidos, como otras cosas en nuestra vida, son un mal hábito. Lo que pasa es que en este caso es un mal hábito inconsciente. Así que me dije de hacer una terapia consciente para tratar mi subconsciente. Te has perdido, ¿verdad? Te lo resumo. Dejar de roncar durmiendo. ¿Qué te parece? Más fácil no te lo puedo dejar. Pero bueno, ahí no termina todo. ¿De qué trata el sistema? Es fácil y barato. Muy barato. Pero tienes que ser constante y ser positivo. No pienses que en un día o dos ya está todo arreglado. No. Son 21 días como mínimo. ¿De acuerdo? Y solo vas a necesitar esto. Pues sí, solo esparadrapo. Y pensé, ¿y si me pongo el esparadrapo en la boca para obligarme a respirar por la nariz mientras duermo? ¿Y si lo hago 21 días seguidos, mi cerebro cogerá como costumbre que yo respire por la nariz mientras duermo? Pues sí, lo hice y me funcionó. Estuve casi un mes realmente, más de 21 días, pero yo lo hice porque yo soy un poco duro de cabeza y pensaba que con 21 días a lo mejor no me daba, y lo hice unos cuantos días más. Pero sí, desde entonces no ronco. Y es cojonudo, porque duermo mucho mejor, noto que duermo mejor, y luego está que mi pareja al menos no sufre mis ronquidos, que es una parte muy importante. Tener a tu pareja contenta es muy importante. Un par de datos que os voy a dar, aparte un par de consejitos y cosas del estilo. Los primeros 3 días se hace un poquito incómodo, pero te acostumbras rápidamente. Yo te digo, a los 3 días yo ya no notaba la diferencia. Es más, me ponía el esparadrapo, iba a la cama y no me enteraba de nada, era muy rápido. Y dirás, pues vaya chorrada, vaya gilipollez de truco, ¿no?
Pues oye, sí, es una chorrada y es una tontería, pero yo llevo 5 años sin roncar. Y solo he hecho esto, únicamente esto. No he tomado pastillas, no he hecho nada en particular, no he cambiado mi dieta, etc. Llevo 5 años que no ronco por esto. Así que funciona. Como opciones, os voy a dar un par de opciones más. Por ejemplo, esta banda. Esta banda yo la he tenido también y la usé en la última semana y un poquito más. ¿Por qué? Porque yo soy muy bruto. Yo soy muy bruto. Yo me ponía la banda y durante la noche pues no me cerraba la boca. Yo seguía abriéndola y seguía respirando aunque me costara. Entonces, ¿qué hice? Solo lo usé en la última temporada, en la última semana o algo así, como apoyo, por decirlo de alguna manera. Y después de que ya dejara de usar el esparadrapo, lo usé creo que una semanita más, o sea, sin esparadrapo y solo la banda. Y me fue bien. Tampoco tiene mucho misterio, los hay en muchos colores, en muchas formas y es barata. Os dejaré el enlace abajo para que si lo queréis comprar, bueno, os dejaré el enlace de todo por si os interesa de comprarlo, lo que fuera, lo tendréis abajo. Pues ya os digo, no es obligatorio y solo es necesario esto. Ojo, voy a decir una cosa importante. Este truco no funcionará para todos. ¿Por qué? Porque hay personas que roncan por problemas diferentes, como puede ser vegetaciones, por medicación, por exceso de peso, etc. Yo no puedo enseñaros nada. ¿Que eres una persona obesa? Intenta adelgazar. Aparte de que ganarás calidad de vida, te vendrá bien para dejar de roncar. El tema de la medicación, pues no sé qué decirte. Los tranquilizantes, los antihistamínicos y las pastillas para dormir van mal para esto. Tómatelo con calma, hazlo 21 días y, ojo, 21 días seguidos. Importante, 21 días seguidos. Si fallas un día, tendrás que hacer los 21 de nuevo, ¿vale? Tienen que ser seguidos. No puedes hacerlo un día hoy, mañana no, hoy sí, no sirve. Tienen que ser todos los días durante 21 días sin excepción, ¿vale? Espero que os haya gustado el vídeo, espero que lo comentéis, espero veros la semana que viene y espero que os suscribáis y nos vemos. ¡Chao!